Igwe Amalawi, tiye ndikambirane za Manigeria, eh? Choyamba tivomereze, Manigeria si anthu wamba, Ifeyo anthu amene tili kumwera kwa Africa, kumabantu, tinathawa ku Congo, tinaphatikiza magazi athuwa ndi chani, abathwa, nde matupi athuwa ti slow kwambiri. Chifukwa chake sitimathamanga 100 meters kwambiri, sitimapita ku Premier League kuja kwambiri, zimakhala ziphono zakuti zaku Nigeria. Ku NBA kuja kumakhala ma guy amenewo aku Nigeria awa, Ndi madolo, okay? Manigeria amatiposa olo kumalawi kuno amwene. Chifukwa chake azimayi athu amasusukira Manigeria, chifukwa Manigeria ali ndi dzimbolo zazikulu. Nde pamenepo tivomereze, eh? Chachiwiri njoti anthuwa amatha kupanga zinthu. Ku America kuja anthu amene ali ndi madigiri kwambiri obwera, number one ndi Manigeria, the most educated and successful immigrant group in the United States. Amatha kupanga zinthu, zimaphunzira, zimatha kukhala ndi nzeru, kuli ma genius kumenekoko. Koma video iyi sinapange zoti ndipangire kampeni ma Nigeria kuti azingotilanda azimayi mu ma 49 imo. Ndifuna tikambirane za mbali ina ya ma Nigeria, Tiye tiyambe. Mukapita ku Britain, mmene ndimapanga research kalekale, ma Nigeria 1000 ali mjele kumene koko, anazazana mndende zaku Britain, mpaka na Britain inanena kuti panopa tingopanga mgwirizano ndi Nigeria, muzitenga anthu anuwa amene alakwisa zinthu kunoko ku Britain. Anthu 1000 ku China kunoko, mu ndende za ma Chinese ku Guangzhou uku, kuli ma Nigeria 1000 mundende, Ku Brazil, mundende za kumene koko, kuli ma Nigeria 500, eh? Ku Thailand kwa anzathu wa mashime za kumene koko, ngati kuli ma Nigeria 5, mmodzi mwawo ali ndende. Kodi ine ndikumafunsa kuti kodi chikuchitika ndi chani? Chifukwa chani anzathuwa akupezeka ndende chonchi, eh? Anthu ena ndikumanena kuti iwe ukamba zimene sikuziwa zoti ku Nigeria kuli anthu 200 million, okay, komano ku Brazil kuli anthu angati, eh? Kuposaso kumeneko. Ku America kuli anthu 300 million. Nde izizi zomanena kuti chifukwa choti anthu ndi ambiri nde anthuwa atha kupezeka kuti akupanga crime ndi anthu ambiri, so iyoyo ndi argument yabodza, eh? Ena ndikumanena kuti iya, isiumaziwa zoti ku Nigeria kuja ndikosauka, nde anthu amafuna chani, poverty equals crime. Amwene, Amalawi ife bwanji? Amalawi ifenso ndi anthu osauka kwambiri, mwina the poorest country pa dziko panopa, koma simudzamuona Malawi wamba wamba akupanga zinthu zimene amapanga ma Nigeria. Amwene, amabwera ku China kunoko kumazagulisa ma drug, amabwera ku China kunoko munthu kuba phone, amabwera ku China kunoko amwene mapanga fraud. Izozo sindinazionepo. Ndipo Amalawi pamenepo ndiye ndimakufirani. Malawi amatha kupita kunja, amatha kupita ku Britain kuja kusanduka munthu wakonko, eh, kumasatira malamulo akonko. Amalawi ambiri ali mu Canada, ali mu United States, anthu abwino, eh, anthu abwino, kumakhala mmene malamulo akumeneko akunenera. Ndi pamene popo olo ku Joniko, eh? Of course ku Joniko pali zitsiru zina zake zimakhala zikupha anthu kumeneko, kuba magalimoto chani, kumabwera nawo mmangochi, koma ndi ochepa. Amalawi ambiri tikatuluka kunja timakhala anthu ena ake akhalidwe. Pamene popo ndikutani, ndikupaseni ulemu. Koma ma Nigeria wa anyanya. Kodi ndikumafunsa, kodi iweyo Bright zikukhuza bwanji, nsanje chani? Iya, mundimvetse bwinobwino, eh? Munthu ukakhala kuti watuluka kunja, eh? Akakuona kuti iweyo ndi khungu lako nditani, ndi munthu wakuda, choyamba amaganiza kuti ndiwe Nigeria. Ndi akaganiza kuti ndiwe Nigeria, choyamba amaganiza kuti iwe ndi wakuba, wakupha, eh? Oti ufuna unamize anthu, ungowanamiza ndalama anthu chani. Ndi zimenezo zimapangisa kuti munthu wakuda aliyense wochokera ku Africa azioneka ngati chani, suspect. Sizikuyenera kukhala choncho. Anthu ena afe sitimalakwisa amwene. Timakhala kunoko ife zaka 10, no complaint, kukhala bwino ndi anthu, eh? Kumwa mowa timamwa, koma osati basi, ah, wagwirira mkazi. Kodi zimatheka bwanji zimenezi, wagwirira mkazi, eh? Kunoko amwene umapita ku bar kuja, upeza munthu akunena kuti "Iye, ma Africans ena ake they are too aggressive." Munthu kubala kuja basi, munthu ali kunja eti ku Japan, basi funa kugwira chita thako la mzimayi umene, osaopa kuti amwene kunoko ndi kunja. Ndi kunoko amwene ngati kuchani, ku China kunoko, Kwa amene mmasatira history ya machina kalekale, koma Britain anabwera kunoko ndi wakakamiza kuti azigula ma drug, opium. Ma Chinese anakana, anapenya nkhondo imene machedwa yana Opium Wars. Machina analuza. Nde kunoko amene kunali addiction zimene mmaona ku San Francisco zija zoti anthu akungoyenda ngati yani, ma zombies, zinali ku China kunoko. Anthu anavutika nayo ma drug. Ndi chimene chimapangisa kuti maiko ambiri ku Asia kunoko akhale serious against chani? Drug use. Nde kunoko amene kungokugwira ndi chamba, kungokugwira ndi cocaine, amwene, chikakhala chambiri ndekuti ndi chani? Ndi death sentence. Nde kunoko ukapita ku court la ku China, boma limawina milandu 99.9. Iweyo ukangopita ku court ndikuti zako zalakwa, ndipo samachedwa ayi. Execution within 60 days yachitika. Amakupitisa ni ku stadium, kuwombera nawo, taka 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 taka, out, wash out. Koma kumapezeka kuti amwene ma Nigeria mu Beijing mwe agulisa chamba, mu Nigeria mu Beijing mu akutani? Agulisa cocaine, osaopa zoti kuti chani. Nde ndi zimeneno panopa ayamba kutipusisira azimayi athu ma 49, ma 18, amabwera bwinobwino. Koma iniyo muziwe zoti ma Nigeria alipo ambiri, 200 million ndanena kale. Abwino ndi ambiri. Ineyo ma classmates anga ena, ndikupanga masters, anali achani? Aku Nigeria, anthu abwino. Koma amwene, umapezeka kuti munthu kumalawi kwabwera kuzatsegula chani? Chali bwinobwino, akumugwira ndi mapassport a fake ndi chimashini choprintira ndalama za fake. Madabwa kuti kodi chikuchitika ndi chani? Ndende zimene zozo amabwera bwino, anthu ali ndi mbolo zabwino, amatha kuchinda, tikuvomereza. Komano iwowo mmutu mwamo amafuna to get rich at all costs, to get rich quick. Pano pamene scamming industry akuthamangisa ndi ndani? Ma Indians ndi ma Nigerians. Amatha kupita amwene ku Cyprus, kamanga miziko kumene koko, kupanga scam anthu. Amatha kusatengera zoti kaya munthu akudwala kansa yachani, akupanga scam, akubera ndalama, bola zawo ziyende. Chimtima choti ine ndilemere fast fast ndi ali nacho. Ndi chimene chimapangisa kuti iwowo pa dziko lonse lapansi inoli pali ma communities angapo amene akuchita bwino. Ma Lebanese amene mupite ku Sierra Leone akuthamangisa zinthu, amatha. Okay, number two, ma Nigerians nawonso chimodzimodzi. Ma Nigerians olo ku Russia ali ndi ma communities kumeneko. Koma sitimalesa munthu kuthamangisa ma goals, koma kuti uzipanga zimene zozo mophwanya malamulo ndi ayi. Amwene, ku India kuja kuli kamalo kena kake anthu amapita kukasambirako kumene kokwe, kumatchedwa ku Goa. Amwene, kumene koko kuli ma Nigerians 500. Anthu amene ali ndi visa ndi anthu 19 okha. Koma kuti boma liyamange, kupezeka kuti boma la Nigeria kukwiya, amukamanga ma Nigerians athu kumene koko, timanga ma Indians anthu kuno. Ndi kumapezeka kuti boma la ku Nigeria ikubakiranso zopusa ngati zimenezozo. Koma ndifuna ndinene kunena kuti chifukwa cha uchitsiru wa ma Nigeria, anthu ambiri akuda tikangochuluka chani, kungotuluka Malawija basa, ndikutiona ngati kuti ndife ndi mbava, akutiona ngati kuti ife ndi ena ake okuba, akutiona ngati ife kuti ndi anthu ena ake kuti tili aggressive. Sizikuyenera kukhala chonchi yayi. Ndi ineyo chimene ndimadana ndi ma Nigeria ndi chimene chocho. Statistics apo kunena kuti si onse eti, kuliso Amalawi amene ena ndi zitsiru, akutichitisa manyazi kunjako. Koma ma Nigerian ne anyanya, ma Nigerian ndi anyanya. Ndipo ine nditakhala ndi T-shirt nditha kuyilemba kuti ine am not Nigerian, kumayenda mu mzinda, chifukwa choti kumene apita iwo amaononga. Panopa Malawi iniyo ngati kuti mpeze visa ya ku China kunoko ng'o, chifukwa choti ku Guangzhou kumene amapita Malawi kuja, ama Nigeria anapitako kumene kujaku, kunali chi community chambiri cha anthu akuda. Anthu amaona ngati kuti "Ii, basi, pano pa China ano kusanduka ya anthu akuda." Koma anaononga amene, kugwirira anthu, kumenya anthu, kuyambisa ndewu, pakana kupanga zionesero msewu, kugadabula magalimoto. Ma Chinese anangoti, "Ii, amwene, ndi chitika ndi chani?" Ndiye amwene ku Asia kunoko anayamba kuthamangisa anthu akuda ku Nigeria. Panopa ku Guangzhou kuja kuti upite iwe ndiye kuti ndiwe dolo. Ku Malaysia uko kunalinso chiwerengero cha anthu akuda. Ku Japan panopa amwene anthu akunkirankira kuchepa. Amalawi, musayiwale kuti ifeyo tikamapita ku Ireland kalekale sitimafunika zinthu zambiri yayi, Koma panopa anthu amene anaononga zinthu zimene zozo ndi ndani? Ma Nigeria. Ku Britain kuja amwene. Kutachitika terrorist attack yoopsa kwambiri, ena aka anapha ndani? Msilikali Rigbe anali wa ku Nigeria. Kamunthu kaja kananyamula bomba muchani, mu mpanti, kanali ka ku Nigeria. Kodi amwene, iwowo anakhala chotani kuti mpakana azikhala chonchi? Kusauka, tonse ndife osauka, mavuto kumuzi tili nawo, koma iwowo akatuluka samatengera zoti uku ndikoyenda, ndisiye chani, phazi, ndisasiye kama aya. Mwene ma Nigeria ndiye ndikungofuna ndinene kuti inu azimayi muma 49, ma 18 mu, apaseni chani, tapangani enjoy sex ya ma guy awo, amatha. Koma akangokuuza kuti mnyamulire chikwama, kaya passport yakoyo tandibwereke, kaya ndi chani, uziwe zoti crime is about to happen. Samanyengerera, samatengera zoti munthu uyu pali mwana, amatha kupanga scam olo iweyo uli mkazi wake. Ndiye ndimangofuna nene zimenezo. Ione ayo ndiwo jealous iye ayi. Tanena kuti ife timachepera kwa Nigeria, madolo kwambiri, amatiposa mphamvu, amatiposa kukula kwa mbolo, amatiposa matupi, mphamvu, chani. Sindingakangane ni ma guy amene ajawo, koma chilungamo amene chikuyenera chinenedwe, iwo aja ndamene akulakwisa mbiri ya anthu akuda pa dziko pano pakuopsa, chifukwa cha zimene amapanga iwo akatuluka, zimene amachita iwo kufuna kulemera at all costs, Kuti munthu ungokhala, "Oh, ndiyambise ka business," asamaganiza za njira ina yake kuti kodi ine ndingapange motani kuti ine ndipeze ndalama kuposa wina aliyense? Ine ndi hustle yako. Anthu ena kumalawi kakutengera michitidwe imene ya Manigeria yoti basi, at all cost, ine nyumba yanga ndimange, ine ndi ana anga, ndikhale ndi zimagalimoto zambirimbiri, ndikhale big, ndikhale igwe, enawo fuck them. Koma amwene, sizikuyenda kukhala chonchi. Zimene zozo ndi zimene zikupangisa kuti anthufe tizikhala tikusalira mbuyo, anthufe tizisalidwa panopo. Anthu amene ma visa amwene panopa kuti upite kuchani, ku embassy ya America, ndi zimafunso phwi. Amalawi timalakwa chani, eh? Amalawi timalakwa chani? Amalawi tikapita kunja timafuna tikaphunzire, tikapita kunja timafuna kumene koko tikapange zinthu, timapita ku Joni kuja kumakasesa munsewu chani, kufuna ndalama zoti basi titukule kumuzi kwa Mbaluko, titukule kumuzi ku Mzimba Solola. Koma ma Nigeria akafika kumene kuja, panapa ku South Africa kuja, amadana nafe amwene, chifukwa choti kumene kwamayamba kugulisa ma drug, kumene kwamayamba kupha anthu, amayamba mpaka nakupanga run machani, ma brothel kumeneko, mpaka na child trafficking. Why? Akufuna iwowo zawo ziyere fast fast, osatengera zoti dziko ili limafunika ma step. Ndendi nkhani yake ndi imeneyo. Ma Nigeria amwene anyanya, eh? Ndende kamamva zoti iyi awagwira ku Asia anyamula ma drug, mangokumverani chisoni amwene. Maiko aku Asia kunoko si maiko kumabwera ndi ma drugs, olo kubwera kunoko, olo mazasuta chamba kunoko ayi, akunyesana, akudula ni mutuwo, ndipo samanyengerera, samachedwasa. Nde ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti anthu ena akupezeka kuti akunyengedwa ndi ma Nigeria, eh? Mbolo zawo zindakula chotani kuti mpaka na inuyo musanduke zisiri, kungokuza nyamula aka muzipita uku, basi ndibwereke passport yako basi, Munthu achoka ku Nigeria kubwera ku Malawi, okay, kuli anthu ine aphunzitsi anga akuchani, aku secondary, ena ake anali a Nigeria, ali muzuzumu, ena ake abwino. Koma tikunena ifeyo statistically, kupanga generalize ma guy awo, iyayi iyayi, they are messy in the head, Kuziko kwawo kuja ndikuti ii anawononga. Nigeria amwene is called the capital of poverty pa dziko lonse lapansi pano. Anthu amakhala mu zithaphwi, olo kunyanja malamulo kulibe. Kupita ku north uku kwawo kwa Asilamu kumene koko ndi akumpoto aya amwene amakwatira tiyana ta zaka 13, amangophana. Umapezeka kuti munthu kuzuka amwene, basi mawa lake ati muzi uwu wapha muzi uwu, chifukwa amakanganirana chani, poweta ng'ombe, kuphana anthu 200 300, Mu Maiduguri, mu Jos Plateau, mabombo chani, eh? Ndekuti dziko lochititsa manyazi, dziko loti ili ndi chani, mafuta, koma chifukwa choti aliyense amafuna azikundikire, Kunali zima general kumene koko, zachina Babangida, Obasanjo, chani chani kalekalepo. Munthu kufa ndi mabiliyoni, osatengera zoti nditukule chani, anthu akwathu, iyayi. Nde anthu ochitisa manyazi pa dziko lonse lapansi nde ndi ma Nigeria. Nditengenso mpata uwu kukufirani inu ya Malawi, mukatuluka amene mumakhala anthu abwino, anthu omvera, anthu osatira malamulo, Anthu achilungamo, simpanga zoti mupange scam anthu, simpanga zoti mufuna mulemere fast kuposa aliyense, simufuna zakatangale kwambiri. Ndiye pamene pomwe ndimakufirani. Kaya ndife zisilu, koma tiye tikhale zisilube, eh? It's better to be foolish than to be Nigerian amwene. Ndipo ineyo, I should say this in English: if I could print a T-shirt, I could put it here to say that I am not Nigerian, chifukwa magayi wawo ande ayi. Anyway, ndine Bright Mhango. Ciao.